Kostar hybrid mikið viðhald? Nei, nei. Ekki nóg með það að við séum með færri viðhaldshluti til að skipta heldur slitna þeir hlutir síður. Sem þýðir einfaldlega að Toyota Hybrid getur kostað alltaf 5% minna í viðhaldi en hefðbundin bíll. Og við lofum því að það eina sem kemur þér á óvart er óvænt ánægja.